keirau veitokani tiko vata kei na noda vulagi ena siga levu nikua, Mataiasi Yaya Tagicakibau, turaga naita, ena vuku ni ulutaga bibi ni veitalanoa ni siga levu nikua, Reveni Movement Survival Program, ena nodra vakavulici na luveda ena tabayabaki se na yabaki ni bula, ena qai talanoataka tiko vei keda turaga naita, ena ruku ni nona veituberi ena veika sa kila rawa ka sa veivuke tiko vei ira na luveda ena nodra vukei mera kila ka ena vuku ni veiqaravi ena loma ni dua na matavuvale. Cauravou kei na goneyalewa lalai kei na nodra yabaki ni bula, me na qai vakamacala ga kina o turaga naita vei keda ena siga levu nikua. Keirau vakabula tiko yani e Viti raraba kei na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka na luve i Viti, ni veitokani voli mai na veiyasai vuravura. Vei kemuni na gole tu vakacakacaka ena NEC, vei kemuni na gole tu vakagade, na qito, na vuli, na qaravi beka vakavuniwai, ni sema tiko mai na veiyasai vuravura, mai Peritania. Keirau nuitaka ni voqa tiko ni vei kemuni ena tai ni vuravura oqori. Domo ni noda gauna vakarautaki ena Vakariba Malamala ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Qo da veibulagoci tiko vei kemuni na sara live tiko mai, se bera ni keirau sema vei ira era vakarorogo tiko mai na walesi ena siga levu nikua. Ena The Motor City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Na Vakariba Malamala, namaka na nodrau veitalanoa ko Atu Koromudu kei Mataiasi Yaya Tagicakibau me baleta na ulutaga, na nodrau vukei na itabagone ena vuli vakasaqa. Rogoca ka sarava ena Viti FM Facebook page kei na YouTube channel. Namaka mai na 12 na kaloko ki na 1 na kaloko ena siga levu sara ga nikua. Na Vakariba Malamala ena Viti FM, e kamica qai kaci. Vinaka sara, ni bula vinaka tale na wekada, ni keirau veikidavaki tiko vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na siga levu edaidai. Marautaka tiko mai na kena vakayagataki ni vakasigalevu vei kemuni na wekada mai na koro, rairai voqa toka na biau livaliva ni Viti FM ena dua na tabana ni vunimaqo se dua beka na yasa ni vale ni vakarorogo tiko mai kina na siga levu nikua. Mataiasi Yaya Tagicakibau, mai na Reveni Movement Survival Program, ena nodra vakavulici na itabagone ena vuli vakasaqa. E dua na ka ka vaka me sa cava beka, ra sega ni dau vakamatautaki kina na luveda ena gauna oqo. Ni barea, turaga naita, ni bula. Bula vinaka, ni bula vinaka naita. Vinaka vakalevu sara na gole mai na siga levu nikua, vakabauta e dua na ulutaga vinaka daru na veitalanoa kina na siga levu nikua. Ni barea, ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, ni sa bula vinaka na sema tiko mai na siga vinaka nikua, meu vakamacalataki au mada vakalekaleka. Na yacaqu o Mataiasi Tagicakibau Yaya, au turaga ni Nakoronawa, Nakasaleka mai Kadavu. Na marama na tinaqu, na marama ni Naicabecabe mai Moturiki, na yasana o Lomaiviti. Au vakaitikotiko qo i Vuci, Waituri mai Nausori. Au cakacaka tale tiko ga ena gauna qo ena dua na kabani, na Five Squares. Vinaka vakalevu sara, turaga naita, na nomuni solia na nomuni gauna ena siga levu nikua. Na Reveni Movement Survival Program, ni vakamacala mada kina. Vinaka, naita, na Reveni Movement Survival Program e dua na porokaramu au a mai vakananuma toka meu bucina kina e dua na vakasama se vakanananu. Ia. Mera na vukei kina o ira na luveda. Right. Ni raica toka volai toka qori na Reveni Movement, koya e wili toka o koya, e oka toka o koya vua na second chance, e? Ia. Mai na dua na vakabauta ni tiko me soli e dua na galala vei ira na itubutubu ena nodra gauna ni dau vakacegu, na nodra suka yani na gauna ni cakacaka. Mera suka yani, mera sa kila toka mai na gone eso na ka mera na veivuke kina. Ia. So, Reveni Movement Survival Program. Na survival toka qori, e kau mai na vakanananu ya na gauna a mai yaco kina eso na ka, a mai yaco vua na noqu bula, au qai survive taka mai eso na series of life. Ia. Au sa mani nanuma meu vakatokara kina na Reveni Movement Survival Program. O koya me wili tiko me dua tiko na tina ni porokaramu, me na qai sucu mai loma ira na porokaramu free, me vakatabakidua sara tiko ga vei ira na gone. Ka vakabauta ni na vu ni kena tauyavu ni sa vakamacala kina ena gauna qo. Sa vakacava tiko mai na balavu ni porokaramu qo, turaga naita? Okay, naita, na imatai ni na porokaramu a tekivu mai ena ika7 ni September, sa mai tekivu kina na imatai ni kalasi. Matai ni September sa mai oti, ra tauri vola tale ga kina na luveda. Ia. Mai na yabaki 9 ki na yabaki 10 ki na yabaki 21. Sa lako tiko qo na ikarua ni porokaramu, na ikarua ni batch. Tekivu tiko na ika23 ni November, me na cava tiko na siga Vakarauwai qo. O cei taukena? O cei taukena na cava beka, na isoqosoqo se na Cava beka kabani se na cava beka me tukuni. Na program qo sa mai varurugi tiko na kabani, na kabani qo, na program qo vaka na dua na bisinisi keitou a sa mai register-taka na YK Investment, sa mai varurugi toka kina na program qo. Na investment qo e vakatabakidua sara tiko ga ena nodra vavulici na gone ena vuli vasaqa. Vuli vasaqa, vata kei na so tale na program me na veivuke vua na nodra bula ena veisiga. Nodra bula ena veisiga. Io, me vaka tale ga kina na kena raivotu tiko yani me na dua na gauna me na rawa ni duri dua na kabani ni, na bisinisi ni vasaqa, ni valenikana. Io. Me ra na mai vakacakacakataki tale kina. Io. O ira na luveda ko ra vuli ga mai na matai ni gauna. O ni veitalanoataka toka ni veika kece qo turaga naita, o ni sa mai solia lesu tale tiko vei ira na luveda iTaukei, ira noda gone. Ena veika ga o raica mai ena nomu tiko ena dua na vanua ni cakacaka ena valenikana. Dina vinaka, donu vinaka. Io. Vakabauta e dua na rai titobu ni rai tiko kina turaga naita. Io, bibi sara baleta ni dau raica vakalevu na nodra dau mai biliraki toka na gone ena gauna ni, e sega soti ni da nakita. Io. E so na gauna vaka ni au tubutubu tale ga. Io. So na gauna na veidredre era lako curuma. Io, era dau kerekere mai me ra kana qai da tukuna yani. Io. Au se wale, au moce mada vakalailai. Io. Gauna iko sa, au sa yadra kina, au qai vasaqara yani dua na ka. Dina sara. E levu na gauna o ira na marama na tinada, era dau wawale totolo toka. E koya ko sa mani nanuma kina. Vakacava me sa soli mada yani vei ira na gone me qai yadra mai o nana lesu mai na cakacaka. Sa buta tale tu yani na vasigalevu se vakayakavi se gauna cava ga e yaco yani kina na marama na tinada vata kei ira na tamada. Naita, vakabauta e dua na vakasama vinaka sara ga ni sa tekivutaka qo. Baleta vakabauta ni na cakacaka tu qo, so sa sega ni cegu ena dua na macawa. So cakacaka tu, ono na siga dua na macawa. Io. Qai vica na aua ena loma ni dua na siga. So na gauna e gole mai rau biubiu mai na itubutubu, se ratou moce na gone. Right. Lesu yani sa ra moce na gone. Io. Se cava beka na nomu rai ena vuku ni tikina ya? Ko sara ga ya ko tukuna tiko e bibi, e bibi tiko ni meda na veivuketaka tiko na yasana qo, e. Io. Vei keda na sa tiko na kila, ena so na yasana ni bula, e dodonu meda dau wasea na ka eda kila, baleta de lakolako na qai lai kacabote mai na siga tarava, siga tarava, eratou veiwalewale tu na vuvale yani, a sega ni kana o gone. So na vuvale tiko qo era vosota, e vakatoka vaqo na kena itautau ni ra step parents, e? Io. Na gauna ra via kana mai kina o ira na gone ko e sega ni nodra. Io. E dau Dina sara. Vuka sara yani vei ira so na vosa kaukauwa. Io. E rawa ni yaco sara kina me mavoa na gone ya, me ra lai caka cala tale kina i tuba. Se tu vakararavi beka. Io, tu vakararavi. Io. Io, sa na qai tukuni tu qo, vakayalayala tu ga na ka iko kania. Io. So na vuli qo ena solia vei gone e dua na opportunity me develop taka kina e dua na vakasama se vakanananu, o yau rawa ni sega tiko ni kila na vakasaqa. E? Dina sara, dina sara. E levu era na veiwalitaka vei na siga levu nikua i turaga Knight. Ia na ka dina. Right. Ena gauna qo. So na gone yalewa era laki vakawati. Yeah. Se bera tu ni taucoko na veika e dodonu me ra kila ena bula vakawati. Right. Vakabibi na veiqaravi. Dua na ka bibi qo, baleta keda kana vakatolu ena loma ni dua na siga. Dina sara. Se cava turaga Knight? Dina sara. E so na tautau ni vosa dau lai lutu tale mai kina, na cava vavulici iko mai kina. E dusi lesu ga vei rau. E sega ni dodonu me lai lutu, io. Io. Keda na turaga sa dau oca toka ni vaqo. Io. Sa da via raica sara ga e dua na favorite meal me toka, e. Io, dina sara. Ke qai sega toka mai ni lako mai, sa rawa ni vuka tale ga i tuba na kuro. Io. Koya au kila e rawa ni bibi kina meda na veiwaseitaka tiko na kila vaqo. Dina sara. Dina sara. E lelevu dina era sega tiko ni taura rawa. Baleta e dodonu mera na lai vulica, Io. era lai sauma. Ia ko qo naita e sega ni saumi. Donu vinaka. Daru qai yacova tiko na vanua qori. Daru qai yacova tiko na vanua qori, turaga, tiko na vanua qori, turaga naita, vei kemuni na wekada da vakarorogo tiko vua na noda vulagi. Mataiasi Yaya Tagicakibau, ena vuku ni nodra vakavulici na itabagone ena vuku ni vakasaqa, ka liutaka tiko na isoqosoqo na Reveni Movement Survival Program ena gauna oqo. Daru sa na toso vakamalua na nodaru veitalanoa turaga naita ena siga levu nikua. Na porokaramu cava so o solia? Okay. Vinaka vakalevu sara naita na gauna oqo. Na porokaramu. Io. Keirau cicivaka sara tiko ga vakaveiwatini ga i vale. Right. Keitou veitokonitaka tiko ga vakavuvale. So, toso tiko yani vakamalua. Io. Sa qai oti tiko beka qo, au kila sa qai veikalima tiko ni vula se kava ni vula e cici tiko kina oqo na porokaramu. Sa oti tiko kina oqo na imatai ni porokaramu sa lako tiko oqo, na free cooking class. Free cooking class. Free cooking class. Right. E tolu tiko na kena modules, e topic era na mai vulica na luveda. Io. Na kena imatai tiko, na nodra kila na basic cooking safety and handling procedure. Au vakatokara tiko kina. Io. Au, ya tiko koya na nodra mai vakayagataka na iyaya ni vasaqa. Io. So na gauna e dau tu na ririko vei ira na marama na tinada. Io. Me da kakua ni dau tara na iyaya ni vasaqa, baleta ni da lako, yaco lako kina na vakacalaka. Right. Io. Ya ga na ririko koya tiko. Ia na gauna sa ra na mai vulica kina. Io. Me ra sa qai raica tale ga ni sa vakamatanataki na ka ra vasaqara vata kei na kedra cakacaka. Io. Sa na veisoli tale ga e dua na yalodei vei na marama na tinada me vakabauta, okay, na luvequ sa rawata. Io. Okay, dua na certificate dau solia tiko. Na gauna dau oti kina na nodra vuli vasaqa na gone. Io. E dau tukuna tiko vei ira, na gauna sa veitaroga mai kina o na, iko kila se sega ni kila, qai tukuna, rai ga i lalaga, kabi toka kina na, o sa vulica mai. Io, sa dina. E? Right. Io, ena certificate of appreciation. Io. Me dua wale ga kina na itavi dakudra, vinaka vakalevu na sa mai vulica rawa. Tap on the back. E? Tap on the back. Io. Io, na kena ikarua, e toka kina na hands-on restaurant level cooking. Io. Okay. Qo na gauna sa practical sara ga kina me keimami sa vasaqa yani vata kei ira na luveda. E laudre sara ga mai na menu mai valenikana. Macawa rua sa oti keitou cakava tiko kina na recipe mai George's. Au tukuna vei iratou, ke ko sega ni yaco i George's, sa rawa ni George's i loma ni vale. Keimami sa cakava. Keimami sa cakava sara ga. E ratou kurabui tale ni mai vakatoka vaya na kakana. Io, e ciqi toka ya na survival. Io. E so na gauna au qai dau dreta tani so na recipe baleta meu tukuna vei ira, ke mani sega na ingredients qo, se rawa tiko ga ni o kania na kakana ya. Right. Right? Io. E sega soti ni bibi me da kauta taucoko yani na recipe. Io. E bibi ga mo vasaqa ena loloma, io, me rairai vinaka na ka o vasaqara. Right. Ya na kena ikarua. Io. Na kena ikatolu, ko ka bibi ni vuli qo. Io. Ko na usutu ni vuli qo. Io, na usutu sara ga qo na kena ikatolu. Au tukuna tiko vei ira, o ta, o na sa tiko na ka era na sauma ena loma ni vuvale ena dua na siga. Io. Se loma ni dua na macawa. Right. Na paycheck e sega ni wili tiko kina na ka iko vinakata. Io. Na ka ga keimami na biuta yani, kemuni na qai fall kina. Io. Ia na kena ikatolu qo, mai na veika sara ga keimami sa vasaqa kina. Keimami rawa ni, na kena ikatolu volai tiko kina qo, how to make money from these lessons. Ko na lesson 1, io, lesson 2. Ke sa vinakata ga o koya me dua nona polo ni raka o na luvemu tagane. Io. Sa kerea ga vei iko dua na $20, mai tekivuna na vasaqa. Io. Biuta yani e vica na take away, rawata nona sau ni ka, solia lesu tale yani vei kemuni na nomuni $20. Io. E ya sara ga na tolu na lesoni lelevu ko toka. Me ratou rawa ni guide-taki kina ira na luveda, me ra kakua tale ga ni dau vakararavi yani vua na noda vakatawa ni taga. Io. Io. Baleta levu na gauna, na koya sara ga e dau vakavuna tale ga na yavavala. Dina sara. Kila, da mai mosi tu kina na uluda. Io. Da na vakasamataka toka keda baleta ni na luveda dau mosimosi tale tu ga vei keda. Dina sara. Io, vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya, tukutuku ni veibulai tiko ena siga levu nikua na itukutuku mai vei turaga naita Mataiasi Yaya. Ena vuku ni nona rai titobu, me baleta na bula ni dua na matavuvale, nodra bula na itabagone, baleta qo sa sala tale tu ga ni nodra rawa ka vakailavo. Right. Na gauna sa ra kila kina na vakasaqa. Ya na usutu, right, ka point number 3 toka. How to make money from this lesson. Na gauna sa na oti kina nomu vuli, ena veika kece o na gadreva mo na vulica, de na mani qaiqai iko na via vakatorocaketaka tale ena dua na vanua. Right. Ia na veika ka mada ga oya, sa na rawa ni o vakailavo kina. Dua beka na soqo e caka. Right. Sa tukuna mai, o koya e tara nona ivola mai vei Mataiasi. Right. E? Donu. Sa ko sara sa, iko rawa ni tekivu sara ga na vanua iko tiko kina. Mai na koro, se na soqosoqo iko lewena tiko. Donu, e? Vinaka naita, io, ko sara ga. Vei kemuni na marama tina, kevaka sa ra mani tauri ivola luveda, sa qai nomudrau cakacaka tu vata kei nomudou ta, mo drau promote-taki koya. Right. Ena veisoqosoqo se na office drau cakacaka kina. Na veika vaya, e rau sa rairai ni ra vakaitavi kina o ira luveda. Kevaka era lako curuma na vuli qo, e. Tiko ga ena vuku ni veitalanoa ya, yabaki vica. Right. Na yabaki ni bula. Na yabaki ni bula naita au biuta tiko qo, na yabaki ni bula mai na 10, vei ira na tagane kei na yalewa. Io. Mai na 10, yabaki 10 ki na 21, na vuna qo. Io. O ira na gone qo sa rawa ni ra na veivuke vei ira na marama na tinada i loma ni vale. Au tukuna tiko marama na tinada, baleta sa vakatau tu ga vei keda na rai, e nona ga me tiko valenikuro, e. Io. Io. Na gauna qo sa soli tale tiko ga vei ira na turaga se luveda tagane me ra kila na vuli qo, baleta ni so na gauna, excuse me, era na tauvimate na marama na tinada. Io, dina sara. Se sega ni tiko o ratou na tacida yalewa. Io. Me ra sa kila tale tiko ga na veivuke na vasaqa. Baleta na vanua ya me ra rawa ni qai vavinakataka tiko kina na nodra toso ena veisiga. Au sega ni taura mai na yabaki lailai tale ni ra, baleta ni so na gauna era na kuri vavoqito tu beka ga. Era na kila. Lakolako ra vavo vakama vale tale ga. Io, ko na yabaki ni bula ya, na yabaki 10 ki na 21, me yacova mai qo turaga Nait. O ira sara ga na soqosoqo vamarama tale ga sa ra qiri tiko mai qo ra via vuli na. Au sa kila tiko yani na vuna, baleta e dua na veivuke levu e rawa ni cakava na vuli qo vei ira na marama. Donu vakavinaka. Io. Kevaka dua na veitalanoa vei iratou na marama. Women's ministry, men's ministry. Cava, era sauma e dua na ka? E tiko na registration fee. Na registration fee, baleta na gauna qo se self, cava beka na yacana? Sponsored tiko ga na program qo, au se dau sauma tiko ga na ka e yaco. So, baleta na vanua era tiko kina, na distance, na ingredients, na transportation, ko kece na cost. Io, na cost, e? Io. Tiko na expenses, sa ra biu tiko kina me $6. E dua na marama, tolu na modules o na lai vulica, ena vakatautaki tiko dua, rua se tolu na siga. But na vei ira na gone caka tiko qo, e tolu na siga Vakarauwai. Ke balebale e loma tiko ni ciwa na aua, era na vuli tiko kina me yacova ni oti e dua na program vei ira. Okay, dua na, io, vei iratou na marama kei na turaga. Io. O ratou ono na basic cooking, kecekece, ena lako kece vei iratou. Io, na ka wale ga ena vele duidui kea, au baleta au na kerea vei iratou me ratou digitaka mai na menu cava iko via vulica. O koya vaka e dau via mai vuli. Koya via vuli, na vanua dau tiko kina, o ratou na qiri mai, okay, taura mada ratou qiri tiko mai ratou mai Mokani. Io. Ratou sa qiri mai Mokani, sa tukuna oti yani vei ratou, dau digitaka mai e tolu na menu. Baleta ni dau vakarau caka soqo tiko, na menu cava dou se bera tiko ni kila. Au na qai kauta yani vei kemudou na vuli me dou qai lai vulica na kena icakacaka. Vakabauta vei kemuni na lewe i Viti, vakabauta, naita, vinaka vakalevu sara. Na nomuni rai, ena dua na yasana na vakavure cakacaka. Na icavacava ni veitalanoa kece qo, na vakavure cakacaka vei ira era mai vuli. Vata kei na kena ikarua oqori, na vakayaco soqo na noda veikoro vakaviti. Qo sa gauna tu ni caka soqo qo. Ke bale, kaya mada qo. Ena siga levu nikua ni oti qo, na nona naba ni talevoni qo, ni wawa, ni qai qiri tiko mai vakamalua. E keirau se veitalanoa tiko na siga levu nikua. Na 928-2787. Ni vola toka na nomuni naba, se na nona naba o turaga naita, ena siga nikua, Mataiasi Yaya Tagicakibau na yacana tolutolu, 928-2787, na nona naba ni talevoni. Kaya mada. Kevaka keitou vakayaco soqo mai na koro, keitou veinuqa. E? Na Magalata Tailevu. Keitou sa na qiri mai, naita. Keitou na vakayaco soqo tiko na vula o Tiseba. Lima na kena menu keitou gadreva me keitou na vakasaqara vei iratou na neitou vulagi. Oti sa na qai cava? Vakadeitaka mada na siga levu nikua. Sega wale ga vei keitou qo. Era sa na vakaturaga Tailevu, Rewa, Naitasiri. Naita, kemudrau sa cici sara tiko ga i liu qo. Warai, qo sa da veitalanoa tiko ga i naita. Ena veika eso me rawa ni vakateitei kina itukutuku rogorogo vinaka qo. Vata qo na gauna ni vakayaco soqo vei keda. Okay. Io. Au sa na taura mada na itukutuku ya, e? Kevaka ni sa qiri mai qo, macawa ga mai qo sa na caka na soqo. Io. Dua na siga na macawa qo, tou sa na biuta tani yani me tou sa na lai caka vuli yani kina. Io. Au sa na tukuna, okay, na menu cava dou vinakata, dou sa viritaka mai vei au na menu. Io. Sa dou viritaka tale ga mai vei au na registration fee. Io. Au na vakarautaka na ingredients. Au sa kauta yani na iyaya ni vasaqa sa tiko tale ga vei au, na qai laurai na cava sa tiko rawa vei kemudou. Io. Tou sa gole yani. Baleta ni free tiko na caka vuli qo, na caka vuli. Kevaka tou sa lako yani, tou sa donumaka tale ga na nomudou soqo, tou sa veivuke tale ga yani na ketetaka na nomudou soqo. Totoka, totoka, totoka. Ia, kevaka era lewe ni soqosoqo vamarama ko ra qiri tiko mai ya. Io. Sa na qai apply vei ira ko na $6. Right, na apply. Dua na vuli. Dua na tama, dua na turaga, dua na lewe ni vuli. Io, dua na marama. Io. Va na tolu na topic ya. Io. Io. Me yacova sara ni oti na tolu ya. Io. E $6 ga na dola. $6 ga na dola. $6 ga na dola registration ya. Vata kei na nomu kila ka. Io. Ono, vakasamataka mada na value ni nomu kila. Io. $6 iko sauma ga kina. Io. Vata kei na ka iko rawa ni kauta lesu mai kina me yacova na nomu kacivi ena dela ni vuravura oqo. Io. O, vakavica sagavulu na udolu taki. Me yacova sara ni sa dua e leqa. Me yacova sara sa, na gauna sa leqa kina, na ka ga iko kila tiko ya, ra qai vakasaqara tale yani na kena vo. Sa ra pasi tale yani vei, donu vinaka sara. Vinaka vakalevu sara turaga na, vakabauta, vinaka vakalevu sara na veitokani ena siga levu nikua, kei na itukutuku rogorogo vinaka. Vakadua tale vei kemuni na wekada, qo na Vakariba Malamala, noda vulagi tiko ena siga levu nikua, Mataiasi Yaya Tagicakibau. Turaga naita, ka liutaka tiko na isoqosoqo na Revenue Movement Survival Program. Vakabauta ni sa vakamacala oti ena balavu ni vuli, e, ena siga levu nikua. Dua na noqu taro, o ira na gone ka sa ra sa vuli oti vei kemuni, se io, ena isevu, e? Ni bera ni ra gole mai na vuli, E cava, e dua na ivola veivakadonui e solia o itubutubu, se o itubutubu sara ga sa gole yani vei kemuni, sa laki sauma na icurucuru, o luvequ me mai vuli. Right. Na vakalevu sara, Nait. Ko qo e dua na, e bibi toka na itukutuku ni vakaraitaka mai qori. Io. Baleta e dodonu me solia o ira na nodra galala. Io. Me ra rawa ni ra yaco mai kina. Baleta vica na yabaki ni bula tiko qo? Io, na yabaki ni bula, e? Io. Se dua beka na consent letter, dodonu me lako. Mai na rua na batch sa lako, turaga Nait. Io. Au vakavinavinakataka kina vakalevu na veivuvale sa ra yaco mai. Era raica ga na message, era raica ga na itukutuku, era rogoca na itukutuku, sa ra message mai vei au, Io. Sa ra kauta sara ga mai na luvedra. Ko na imatai ni batch. Io. O na itubutubu turaga, e mai dabe vata sara toka ga kei ratou na luvena. A mai vagataka tale ga kina, sa wili tale ga o koya me sa taste ga ni, me taste na ka e vakasaqara o luvena. Vakasaqari. Io. Dou totoka sara ga na irairai, na yaloyalo da. Ira sa kauti ira ga mai. Io. Io, sega ni mani ganita sara se gadrevi me vola e dua na consent letter. Okay. Me ra vakadonui kina baleta o ira sara ga sa ra kauta tiko mai na luvedra. Totoka vakaoti, totoka vakaoti, vakabauta ni, okay. Daru na veitalanoa mada ena siga levu nikua, turaga naita. Na yabaki ni bula, da kauti keda vua na nodra bula, na yabaki ni bula tiko qo, e? Yabaki 10? Yabaki 10. Yabaki 10, yabaki 10 lako cake. Talanoataka mada na nodra sa dau lako yani, na cava, io. Na cava e yacovi ira, na experience. Na imatai ni ka au dau raica vei ira, e. Io. Baleta ni ra yabaki ni bula gone, e dodonu me da lai oca tale na veicicivi yavoki, io, se da kaci yavoki. Io. E vei iratou na gone qo, dua na ka au raica, vei ira na gone ko sa ra mai vuli oti, dua na ka au raica ni ra marautaka vakalevu na yaco yani. Io. E focus na nodra, e sega tale ni ra veiciciyaki se sa ra waraka sara tu ga. Baleta qo e dua na ka eda dau cakava e veisiga na kana, e. Io. Vakatolu, turaga naita. Io, mo qai vulica e dua na ka iko dau via kania tu. Au vakaraitaka sara ga vei ira na kena musumusu, na kena marinate-taki, e dua na activity. Hands on sara ga. Io, e fun activity vei ira na gone. Io. Au raica ni, baleta ni da guide tiko, sa qai raica ni ra taleitaka sara ga vakalevu. Mai vei ira na vuvale taucoko qo, e lai lesu tale mai na video. Ni sa ra vasaqa sara ga na Siga Tabu. Ko ratou na macawa sa oti, ratou dabe sara ga na turaga na marama, ratou na tama na tina, io, sa ra vasaqa sara ga ratou na gone yalewa. Sa na qai kunea kina o nana na nona vakacegu. Sa qai kila kina o ratou ni sa koya sara ga qo. Io. E dua na vanua qo dau yavalati keda tu na kete. Io. Dina sara. Io. Kerekere veimataqali, ko na kakana rawa ni da mai volia i taoni. Io. Sa ra cakava ga na luveda. Dua na gone yalewa, right, se dua na cauravou yabaki 10. Right. E sa vakabutara na kakana ga iko rawa ni mai kania i taoni. Koya sara ga. E? Io. Se cava nomu rai, turaga naita? E, naita, na kakana sa tu qo. Io. Sa viavia tiko yani na 12 lako cake. Io. Sa sega ni dua na kakana mo iko via taleitaka me bau ka levu toka. Io. Me toka na kena isau mai na 12 lako sobu. Io. Iko sa na via yacova ga yani na 12:50 lako cake. Dina sara. Ia ni ratou sa raica ni sa tu i matadratou. Io. Sa oti na kakana, sa veigaluvi mada. Ra kurabui mada ga o tavata kina. Io, o ratou mada ga na kana tiko na gone ni vuli. Io. Ni dau oti na vuli, keimami qai dau kania taucoko na, keimami dau vagataka. Io. Na kakana, o ira kece era tiko, so na gone dau caka tiko na bose vakalotu, na vanua caka tiko kina. Io. Ra kacivi mai, me ra mai tovolea tale ga. Io, veigaluvi, me yacova ni lai oti, io, sa qai vakayavaritaki toka mai na sign qo, e se vo beka. Oi! Io. E talei tale ga vei au na raica ni ra marautaka na ka ra vakasaqara. Vakabibi ni se bera ni taucoko tiko na ingredients. Io. Qai vakacava me sa tiko taucoko na ka ra vunitaka tiko ira na veivale ni kana. Io. Qo au sega ni via vakacacana na vale ni kana, au vinakata wale ga me da dau kila na cava. Sega, na toso qo. Io, na toso. Na toso qo, e? Right. Vakabauta ni vei kemuni na wekada iTaukei ena noda vanua e dodonu me da na semati keda sara ena dua na porokaramu talei me baleti ira na luveda. Vakabibi tiko vei kemuni na mada ga na gone yalewa, au kainaka tiko ena siga levu nikua, so mada ga na gone yalewa tiko qo tukuni me vakalolo na raisi. Era via rivarivi baleta ni ra sega tu ni kila, mada ga na raisi vakalolo. Qai vakacava na kakana ko na kena veimataqali ko na, e? Ko sa da kila levu tu qo. Sa na qai yawa kalia sara. Io. Na so beka na gone yalewa era kila, vakabauta ni vuqa. E dau dredre tiko tale ga na solia na walewale ni kena vasaqari. Io. Io, ko qo dua na opportunity vinaka vei qo vei ira na itubutubu marama, me ra vakatara mai na luvedra, me ra mai vulica na mataqali qo. Io. Baleta era na marau tale ga vakalevu kina o ira. Dina sara. Era na vakacegu tale ga kina. Ke bale suka na cakacaka. Io. Iko sa, na ka kece drau solia ga vei koya. Kevaka rau le rua, na ka kece drau volia ga vei rau. Drau sa qai tukuna ga mo ni tiko vei kemudrau na gone, luve keirau. Me tukana ka. Kemudrau sa na lewa sara tu ga. Na veika kece rau sa kila tu. Baleta rau sa vulica. Dua na ka au raica naita, na gauna ra sa dau vasaqa oti kina. Io. Vei keda na iTaukei, dau matau tu vei keda sa da kana ga, da biuta yani na siqi. Io. Me mai savasava ga o na. Io. Okay, na vuli qo e lako vata tale tiko ga e dua na ka au dau vakatoka tiko na clean as you go, e rogo vakalevu na valenikana, e? Io. Na clean as you go. Ni sa toso tiko ga ni o savasava tiko yani me yacova ni. Ka ga sa suka matamu. Era sa vulica tiko mai va na yabaki ni bula qo na 10, Io. me yacova na 15, 20, 21. Io. Na gauna keda qai yali mai kina, sa yali na itubutubu. Io. Na ka qo sa ra Sa tiko nodra bula. Sa tiko nodra bula, e? Io. Vinaka vakalevu sara turaga naita. Dua tale na veika kece, au vakabauta ni sa vakamacala kina, vakadeitaka mada ga vei keda, me rawa ni ra kila tiko na itubutubu. Na veika kece era vakayagataka na luveda me ra vuli kina, ke na veika kece ni volia. Au sa vakarautaka tiko na iyaya ni vasaqa. Oi. Sa tiko oti na iyaya ni vasaqa. O ira na vakarautaka ga na nodra registration fee. Right. Vata kei na nodra kauti ira yani. Right. Sa oti na vuli, sa na qai cava? Sa oti na vuli, e dua na kena soqo levu? Io, keitou qai dau soli oti ga na certificate, sa dua na mata kana keke levu kei na ice cream, kei na ka kece keimami. Oti ya sa dau oti, au sa rogoca oti na matai ni batch ni sa oti mai ya. Io. Sa ia tale mai o ratou na gone mai Tailevu mai, o ratou na gone ni Tailevu ya, o ratou sa ia mai naita. Io. Macawa mai qo tale. Era vaka ko na, o ko sa ra vaka certificate ya? Sa ratou vakaivola, io. Oh, okay, sa qai dua ga na ka au sa qai cakava, na gauna sa ra toso kina, me keimami sema tiko ga. Io. Au sa qai dau tukuna, raica au na standby tiko, kevaka ni vinakata mo ni fundraise taka e dua na ka. Io. Ni tukuna mai tou lai vasaqa vata, da cakava vata, da lai duri vata yani dua na vanua qori i tauni se vei. Me na volitaki, me na rawa kina na ka ni vinakata. Vinaka vakalevu sara turaga naita, na nomuni soli tiko na nomuni gauna. Io, vinaka vakalevu. Vata kei na nomuni kila ka vakadua na dau ni vakasaqa vei ira na luveda iTaukei. Vakabauta ni sereki tiko na vuli ena vica na siga mai qo. Right. Vuqa ni tubutubu era na vakarorogo tiko mai, era na gadreva sara ga me ra gole yani kina na gone. Vei kemuni na wekada vakadua tale, Mataiasi Yaya Tagicakibau, Revenue Movement Survival Program. E tiko tale ga na nona Facebook account, kevaka o ni na gole kina, ni na raici ira na gone, ira na luveda, ni ra sa vakasaqa tiko kina. Na nona naba ni talevoni qo, 928-2787. Kevaka e dua e vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, right, mai na yasayasa vaka-Ra, e gadreva mo gole yani, rawa ni caka vakacava? Ko qori turaga naita, matai ni respond mai va na gauna au biuta kina i tuba na video ni vuli vasaqa. Io. A levu ga mai na yasayasa vaka-Ra. Au kere veivosaki. E, dua sa qiri mai qo. Taqiri mai na talevoni, dua au kerekere. Io, io. Au tukuna kina. Io. Ni na gauna ena tiko kina na neitou, baleta na gaunisala ni veilakoyaki, e? Io, io. Na gauna sa na tiko kina ya. Transportation. Io. Io. Ena qai, keimami na yaco yani. Io. Au sa vakadeitaka tiko ni na yaco yani, baleta ni tiko tale ga qo na cakacaka, lailai tiko na gauna, io, sa levu sara tiko na kerekere me caka na vuli. Au kerea tiko ga mo ni na vosota tiko vamalua. Io. Vakalailai ga qo, rawa ni yabaki mai qo, sa na biu dua na gauna. Dua na ituvatuva, e? Io, me sa da na tuvana me na rawa ni yaco yani kina na yasayasa vaka-Ra. Dua na dredre o sotava? Night. Io. Tiko na dredre. Mai. Au vakabauta ni ka kece eda na saga, ena tiko ga na kena dredre. Dina. E dua na dredre levu tiko qo na kena kau mai o ira na gone. Au sa na gauna sa dau sega ni ra yaco tiko mai na gone. Sa dau nanuma ga mo sa lako lai kauti ira mai. Io. Vaka e mosi tale tiko vei. Io, e mosi vei au baleta niu vakila, de lakolako sega tiko na vodovodo me sa na dua ya, e. Io, dina sara. Au a lomaloma rua na cakava na registration, io, au tale ga gadreva na veivuke. Io. Au na sega ni rawa ni vakalomavinakataka kece na tamata, e. Io, dina sara. Baleta na program e dodonu me na cici, na gone e dodonu me ra na vakavulici. Io. E a so na dredre tiko. Na ni vasaqa au vakavinavinaka vei so sa ra dau dodoliga tiko mai, na kena mai voli taucoko na ni vasaqa. Vei ira na dau veitokoni vua na noqu page. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko. Wananavu. Io, vinaka vakalevu. Na dredre levu ga koya tiko qo, na kena sagai tiko me secure-taki. Io. E dua na sponsorship vinaka. Me rawa ni cicivaki kina na program qo, me sa na vakatabakidua tale ga na veiqaravi vua na nodra vuli na gone. Dua na veivuke mai tuba? Na veivuke. Sponsor? Se bera tiko, se bera tiko ni dua na veivuke na gauna qo. Na gauna qo se na contribution ga ko ra vakauta tiko mai na veiwekani, vata kei na kequ isau ena veimacawa. E a ga na vanua sa keitou cici tiko kina qo. Ia na veitalanoa sa lako tiko qo, me cava se cava, na program me na cici. Catering, vakacava na ke na cater? Okay, na catering. Io. Ena vakatautaki tiko, baleta ni sa register oti tu qo na na ka ni cooking services. Io. Sa rawa ni keitou na vakaitavitaki keitou tale ga ina catering. Io, na va na vanua levu beka. Io. Keitou na qai mai veitalanoa kina vei kemuni na birthday. Io. Family birthday dua i loma ni vale. Io. Rawa ni keitou lai veivuke yani. Mo ni qai veitaratara ga mai, meda na qai veitalanoa kina. Anything is possible, e rawa ni caka. Io. Meda na veitalanoataka ga me rawa ni kilai na cava e gadrevi. Io. Me rawa ni vakamatanataki kina na ka e dodonu me na caka, e. Okay, da qai raica, vei kemuni na itubutubu, qai dua na veisusu, kevaka dua na gone mai vale yabaki 10. Caka nona siga ni sucu, kaya mada, oti ya ni, o ni na qai qiri vei turaga naita ena 9282787. Me gole yani. Nona gole tiko na turaga naita, o koya vata kei ira tale ga na gone yabaki 10, vaka ga na gone qori mai vale. Right. Ko nona siga ni sucu qori. Right. Kena ibalebale, ko na gone yabaki 10 ya na marautaka nona siga ni sucu. O ira ga nona itokani yabaki 10 era vakasaqara na veika me baleti koya. Right. Ya sa bui yawa sara ga. E? Na solia tale ga e dua na motivation vei gone, io, ko siga ni sucu nona. Dina sara. Nona siga ni sucu. E, au tale ga i keri, au mo na kila na ka dau kila tiko qori. Dina sara. Vakabauta na talei ni da raici ira. Ni na musu i coni kakana, e? Na kaveti, na varasa, na kena iwalewale taucoko. Ena kena maroroi tale ga na nodra bula me ra kakua ni mavoa, na veika kece era vulica na luveda. Dua tale beka na ka mai Lutu, au nanuma me daru na vakadeitaki ira kina na wekadaru ena siga nikua. E, turaga naita, qo sa kena gauna. Okay. Vinaka vakalevu naita. O yau na via vakamamasu tiko ga vei kemuni na marama, itubutubu marama kei na itubutubu turaga. So na opportunity lalai vaqo. Meda na kua ni vakalaiva me na lako. Da sega ni kila de dua tale na gauna cava ena cawiri tale mai kina, baleta ni sa na toso qo na west, sa na toso sara yani na north, sa na siro sara yani na veivakavulici qo. Dina sara. E rawarawa sara tu e vica ga na steps ya ko tukuna tiko ya. Ni ke iko sa vinakata ga na ratou na gone. So na gone era vuli tu qo naita, e dua sara ga na vuvale taucoko, ratou le ono, le lima, loma ni dua na vale, era mai vuli oti na batch sa oti. Sa dina. Kacivi tale o na lailai, kacivi tale o talailai, mai tale ga o ratou na luvemu, meda lai ia yani. Baleta ni ra kila tiko na bibi ni vakasaqa. So vei kemuni na vakarorogo tiko mai, io, ni gadreva me ra vuli na gone, ni qiri ga mai, io, se ni message mai vua na noqu page na Mataiasi Tagicakibau Yaya. Io. Ni message taka mai na nomuni vinakata me ra curu na gone, ni qai solia vei au e dua na gauna meu rawa ni biuta vata o cei soti ena vuli i vei, me rawa ni lako yani va batch. Oti au na qai qiritaka lesu tale yani vei kemuni na luvemuni sa na wili tiko va na program qo, ena siga qo, vata kei na nomuni registration fee ga. Io. Koya e so na gauna dau gadreva na challenge tiko ni dau bera tiko mai na kena vuka mai na veivuke qo, baleta me voli yani kina na ka kece me vakarautaki. Na ka ga me vakarautaki me ra lai vakasaqa kina na luveda. E, sa. Koya sara ga ya na, e sega tale ni dua na ka ena mai vakatataotaka na noda veitokonitaka na caka vuli qo. Nomuni naba tale ni talevoni vata kei na nomuni email kevaka e tiko e dua? Noqu naba ni talevoni na 9282787. Kevaka mani sega ni taqiri se oca beka na saga yani, io, noqu naba ni talevoni tale e dua na 2797177. Vata kei na noqu email address na tagicakibaumataiasi84@gmail.com. Tagicakibaumataiasi84@gmail.com. Na iotioti beka ga ni ka, mai, turaga Knight. Io. Au kerekere tu kina va na matanitu. Au kila ni na wili tu kina qo ira na luveda. Io. Au kerea tiko na Ministry of Education kevaka rawa ni laurai e dua na vanua meu ciqi yani kina, vakabibi tiko qo nodra sa voro suka, voro oti tiko na nodra sereki na vuli. Io. O ira na kalasi walu vata kei ira na form six. Baleta ni sa ra oti ga mai na nomu koronivuli, io, sa ni na sega ni sota tale. Io. Me ra kauta tale tiko ga na kila qo. Io. Kila ni vuli vasaqa, na kena vakarautaki tiko me ra lai veivuke kina vei ira na marama na tinadra. Da raica tiko na veidredre sa tiko qo, e levu ga na veicacani ga, io, ni marama tina kei ira na luveda. Io. Baleta tiko ga ni sega tiko na understand. Io. Vakabibi tiko na gauna ni vasaqa, ni sa via kana e dua, io, sa na yavalati kece ga na tamata. Dina sara. Vinaka vakalevu naita. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni ragone, itubutubu, dua na veisusu, vakabauta e dua na porokaramu vinaka me ra qai kina na luveda. Vakadua tale, kevaka o mani guilecava na nona naba ni talevoni o turaga naita, Mataiasi Yaya Tagicakibau, na 9282787. 9282787. Nona email, tagicakibaumataiasi84@gmail.com. Tiko tale ga na nona Facebook account, na Mataiasi Yaya Tagicakibau. Turaga Knight, vinaka sara vakalevu na saga, sa vakanuinui tu ni ra na kune kalougata tiko na luveda ena vuku ni veika o ni sa mai tekivutaka ena gauna oqo. Sa na mai cava toka ena noda gauna vakarautaki ena Vakarimalamala, me yacova tale na kena gauna vakarautaki ena Siga Lotulevu ena macawa ka tu mai.